Job chapitre 14. L'homme né de femme a la vie courte et est rassasié de troubles. Comme une fleur, il éclot et on le coupe. Il fuit comme une ombre et ne subsiste point. Et c'est sur cet être que tu ouvres les yeux, et c'est moi que tu conduis en justice avec toi. Qui peut tirer la pureté de la souillure? Personne. Si ses jours sont déterminés, si le nombre de ses mois est fixé par devers toi, si tu lui as prescrit des limites qu'il ne passera pas, détourne tes regards de lui, et qu'il ait quelque repos, jusqu'à ce qu'il goûte comme un mercenaire la fin de sa journée. Car il y a de l'espérance pour l'arbre, si on l'a coupé, il reverdit encore, et il ne cesse pas d'avoir des rejetons. Si sa racine vieillit dans la terre, et si dans la poussière son tronc est mort, dès qu'il sent l'eau, il pousse de nouveau, et il produit des branches comme un jeune plant. Mais quand l'homme meurt, il reste gisant. Quand l'homme a expiré, où est-il? Les eaux de la mer s'écoulent, le fleuve tarit et se dessèche. Ainsi l'homme se couche et il ne se relève point. Tant qu'il y aura des cieux, ils ne se réveilleront point, et on ne les fera pas sortir de leur sommeil. Oh, si tu me cachais dans le sépulcre, si tu me mettais à couvert, jusqu'à ce que ta colère fût passée, si tu me donnais un terme, après lequel tu te souviendrais de moi. Si l'homme meurt, revivra-t-il? Tout le temps de ma consigne, j'attendrai, jusqu'à ce que vînt mon remplacement. Tu appellerais et je répondrais. Tu désirerais de revoir l'ouvrage de tes mains. Mais maintenant tu comptes mes pas, et tu observes tous mes péchés. Ma transgression est scellée dans le sac, et tu as ajouté à mon iniquité. Mais la montagne s'éboule, le rocher est transporté hors de sa place. Les eaux minent les pierres, les inondations entraînent la poussière de la terre. Ainsi fais-tu périr l'espérance du mortel. Tu ne cesses de l'assaillir, et il s'en va. Tu changes son aspect, et tu le renvoies. Que ses fils soient honorés, il n'en saura rien. Qu'il soit méprisé, il ne le verra pas. C'est sur lui seul que sa chair s'afflige, et sur lui que son âme gémit.